Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dan pemenangnya adalah... Jangan bergerak kalian semua. Ampun Pak, ampun. Saya lagi lomba kecantikan ayam Pak. Bos, meong, sini bos. Jangan pura-pura gila kamu ya. Lah, ini kucing Pak, bukan ayam. Bentuknya doang ayam. Ntar malam juga jadi tikus Pak. Kamu kira saya akan tertipu? Sudah jelaskan nanti di kantor kami. Kagak Pak, kagak. Saya cuma nonton doang Pak. Lah, saya diajak nih Pak. Saya kan cuma nonton doang Pak. Saya kagak punya ayam Pak. Sudah, ikut semua ke kantor. Ya, dialah. Apa gua kata? Jangan judi mulu, ngapa dikerjain? Kalau begini kan gue juga akhirnya yang ribet. Lah, apa hubungannya sama judi, Wer? Iya, Wer. Kita kan kagak main selot, cuma ngadu ayam doang. Sama aja meded. Main selot, ngadu ayam, main remi, semua itu judi. Ingat, ing. Jauju, Didi. Buset ya, kata gua apaan kali? Ngeja doang gua juga bisa. Bener itu, Wer. Kalau kata Bang Haji Rhoma Irama, judi, tet, meracuni keperjakaan. Gue nyesel bener ya. Modalin lu berdua, bukannya untung malah rungkat gua. Ya ilah, Wer, emang begitu resiko jadi orang bloon. Wah, apa lu kata, Uk? Kagak, Wer, itu anu toing bloon, Wer. Apa jadi gua? Lu rajinnya bloon, Uk. Udah yuk balik ah. Tapi ngomong-ngomong, lu kagak ngeliat Goden apa, Wer? Kok pas ngadu ayam kagak ada ya tadi? Mang Goden jadi gila noh, gara-gara ayamnya hilang. Buset, pantesan di turnamen ayam kagak nongol dia. Terus gimana Goden keadaannya? Yelah, makin nanyain keadaan Mang Goden lagi. Biasanya berantem mulu loh, kayak Tuyul dan Bayul. Botak-botak begitu kan dia CS kental gua, ing. Gimana, Wer, Goden keadaannya? Tadi pas gua ke rumahnya sih gila. Pas gua beli rokok celo sebungkus sama nasi padang, dia waras lagi. Buset, itu mah bukan gila, tapi lapar. Lah, gua di mana ini? Gua gila, kau yang gila, kau gila. Lah iya, gila kau, gua gila, kau gila. Apa? Gila? Beneran gila? Kita gila, semua kita pada gila. Yaelah, ngapa jadi pada gila lu? Gila, bener kau, badah gua kata gila, engkang kau gua. gila. Orang kalau Gila, lapar beneran jadi gila. gila. Tekor aja Semua gua. gila, semua Gua gila, kita. kau yang gila, kau Lah gila. iya. Yaudah Gila, ya, kau ayo. gila, kau Kita makan gila. nasi Gila, padang. kita Biarin gila. dah, daripada Semua gua kita ngikut pada gila. Nah, begitu dong, Wer. Kan kita jadi waras lagi. Ayo dah kita makan. Markimon, mari kita let's go. Woi lah, baru kali ini gua makan kenyang sampai di luar nurul. Mau nambah lagi kagak, Mang? Kagak dah, Wer. Toing kali no, mau nambah? Kagak dah, kagak. Gua udah kenyang lahir batin ini. Iya, gua juga kenyang banget. Lagian siapa yang nawarin lu nambah, Uk? Kagak. Emang lu doang, Wer, orang yang paling baik se Asia Tenggara. Emang kudu begitu, Mang. Kalau kita punya duit lebih, tetangga-tetangga dulu lihat. Punya lauk apa kagak tetangga? Jangan sampai duit kita banyak tapi tetangga kita pada kelaparan. Kagak salah dah, gue temenan sama lu, Wer. Kagak ada salahnya emang, Uk, Doer jadi teman kita. Tapi gue yang salah berteman sama lu. Tekor mulu tiap hari. Kan ada pepatah India mengatakan, Wer, cori cori, acupke cupke, cori cori, acupke cupke. Begitu kiranya. Artinya biar tekor asal kesohor. Lah, kalau tekor mulu mah bangkrut, Mang. Emang lu perusahaan pakai bangkrut? Ingat, Wer, membantu tidak akan membuatmu miskin, dan memberi makan pada orang lapar tidak akan membuatmu kelaparan. Teruslah berbuat baik, karena kebaikan adalah kenikmatan dalam kehidupan. Boleh juga kata-kata lu, Mang. Tolayudin gitu loh. Au ah, lagi nyuruh orang berbuat baik, lu aja kagak pernah berbuat baik. Lu jangan lihat siapa yang bicara, Wer, tapi lihat isi pembicaraannya. Penuh arti dan makna yang sangat berharga. Iya udah ya. Ngomong-ngomong, habis makan kalau nggak ngerokok kayak ditabukin setan ini, Wer. Mulut asam aja. Setuju banget gue, Mang. Buset dah, udah dikasih makanan minta rokok. Kalau berbuat baik jangan setengah-setengah, Wer. Ntar lu mau punya bini otaknya setengah. Au ah, begitu mulu lu. Ya udah gua keluar dulu beli rokok. Nah, begitu dong. Kalau begitu kan lu ganteng, Wer. Tapi ini lu yang bayarin kan, Wer, semuanya? Iya, gue yang bayar. Emang lu pada punya duit apa? Kagak, Wer. Gue cuma ngingetin lu doang. Takutnya lu lupa. Udah tenang. Yaudah gue beli rokok dulu. Tuh Ing, contoh doer. Dia sering traktir, sering beliin rokok. Lah lu begitu-gitu aja. Hidup segan, mati tak mau. Buset dah, ngapa jadi gua? Kau juga sama begitu. Lu berdua sama, kagak pernah traktir gua. Oh, emang sama-sama susah. Traktirnya pakai apaan? Mau lu, gue traktir makan beling. Buset, emang gue Liman? Liman siapa, Mang? Itu Liman yang pesulap terkenal, yang kagak ada suaranya kalau ngomong, yang rambutnya gimbal. Buset dah, Limbad kali. Iya Limbad. Sorry, tipe mulut gua. Ngomong-ngomong, Doer lama amat ya beli rokok. Belinya di Mesir kali ya, Doer. Iya ya, udah sejam beli rokok kagak balik-balik. Doer pasti kabur ini. Gua kudu putar otak ini mah. Suwe banget Doer. Gua susul dulu dah Doer. Takutnya dia lupa, Mang. Ya udah susul gede Ing. Suruh cepetan ya, mulut gua udah asem banget ini. Oke siap. Toing lama amat ya, Mang. Tersesat kali itu bocah lagi. Gue mencium bau-bau kebohongan nih. Pasti Doer kagak mau bayar ini. Makanya dia kabur diam-diam pura-pura beli rokok. Gue kudu cari akal ini. Gue susul dulu deh ya, Mang. Doer sama Toing. Soalnya mulut lu kan udah asem banget ya. Ya udah susul cepetan, Uk. Kagak nauin banget emang Doer. Mulut gue udah asem banget kayak ditabukin jin. Oke siap. Bang, ntar yang bayar yang baju biru ya. Soalnya saya mau balik duluan. Lagi ada urusan keluarga ini. Iya deh Bang, siap. Buset dah bocah, lama amat ya pada. Udah sore belum balik juga. Kagak punya pikiran amat bocah pada ya. Kasihan tukang nasi padang ini kelamaan nungguin. Malahan asam banget lagi mulut gua. Permisi Bang, udah makannya? Udah Bang dari tadi. Kalau gitu semuanya jadi 300.000 Bang. Ya Bang, tapi tungguin temen saya dulu Bang. Soalnya dia yang bayar ini. Loh, tadi kata teman abang, katanya abang yang bayar semuanya. Lah, kata siapa Bang? Teman abang yang makan bareng sama abang tadi di sini. Astaga Dragon, sampai geledek banget tuh bocah. Kagak pada mau mampus apa? Kena dah gue dihipnotis sama tuh bocah. Durhaka lu pada sama gue yang tuaan. Gue sumpahin kagak kawin-kawin lu pada. Mau bayar cash apa transfer? Jadi begini Bang, berhubung dompet saya ketinggalan di rumah, jadi saya kagak bawa duit ini. Terus gimana Bang? Bayarnya besok boleh kagak Bang? Kalau kagak saya cicil dia sebulan gocap. Bang, lu kira ini pinjol lagi dicicil-cicil? Kalau kagak punya duit, gak usah makan di sini. Ini bukan panti asuhan Bang. Habis ya, bagaimana ya Bang? Saya kagak punya duit ini Bang. Saya nggak mau tahu, pokoknya abang harus bayar sekarang. Kalau bayar pakai nomor togel gimana Bang? Bisa apa kagak? Bang, gue butuh duit, bukan butuh nomor togel. Lu kira gue pemain togel? Udah bayar cepetan. Kalau enggak bayar pakai keperjakaan saya gimana Bang? Bang, mana ada perjaka keriput kayak lu? Saya masih perjaka Bang. Kalau kagak percaya, cek aja sepuasnya. Lu kira gue cowok adalah? Gue nggak mau tahu. Pokoknya lu harus bayar. Kalau kagak, gue teriakin maling nih. Lah, jangan Bang. Aduh, sialan banget tuh bocah. Abis dah gue ini diamuk tukang nasi padang. Buset dah, parah banget deh luer. Main pergi-pergi aja. Habis ah, emang gue udah kagak punya duit. Ngajakin makan. Ya udah gue tinggal kabur. Parah banget luer. Untung pemikiran gue cerdas, jadi gue bisa kabur juga. Wah, kakak. Habis dah Mang Tolai, dijadiin tolai rendang. Wah, sekali-kali Ing, kita kerjain. Bolo-bolo, Inces bolo, Zeus bolo, semuanya bolo. Hai. Cimeng, girang banget lu. Kayak habis dapat duit partai lu. Iya dong, saya kan udah bayan lagi sama bini saya. Jadi saya girang, Mang. Iya, Meng. Tadi dicari lo sama Mang Tolai noh di tukang nasi padang. Lah, emang ngapa Mang Tolai nyari saya, Mang? Kata gue sih mau ditraktir nasi padang lo. Soalnya dia kan lagi ulang tahun. Gue aja habis ditraktir bertiga. Iya, Meng. Udah sono cepetan. Keburu Mang Tolainya pulang noh. Pas bener saya belum makan, Mang. Tapi bener kagak, Mang? Yailah, masa ngogor apa? Udah sono cepetan. Kapan lagi lu makan nasi padang? Biasanya kan lu makan nasi kering, Meng. Asik. Ya udah saya samperin Mang Toleh dulu. Parah lu, Ing. Cimeng dikalah-kalahin. Kak. Biarin, Wer. Selama ini gue dikerjain mulu sama Cimeng. Sekarang gantian, dia yang gue kerjain. Masa gue kalah ilmu sama anak curut? Wah, bener itu, Ing. Ntar dulu ya bang, tungguin 5 menit lagi dah. Teman saya ntar balik lagi. Pokoknya lu harus bayar. Kalau kagak, gue teriakin maling nih. Mang Toleh ngapa nyari saya, Mang? Pas banget ada lu, Meng. Lu mau nasi padang kagak? Lah, mau, Mang. Pas banget saya belum makan, Mang. Ya udah gue pesenin dulu. Lu tungguin di sini ya. Oke, siap, Mang. Akhirnya bisa makan nasi padang gratis. Ya udah tungguin bentaran. Bang, no teman saya udah balik lagi. Ntar dia yang bayar semuanya ya. Soalnya duit dia banyak, Bang. Ya udah Bang. Tapi bener nggak dia yang bayar? Yelah, beneran Bang. Dia kan orang kaya juga, Bang. Duit 300 mah gak ada apa-apanya, Bang. Oh, ya udah kalau gitu. Ya udah saya pulang dulu ya, Bang. Akhirnya terbebas juga gue dari kutukan nasi padang. Sialan bener dah Mang Toleh. Kena sedikit bulin. Gara-gara Mang Toeng juga sih ini. Malah suruh nyuci piring 2 hari 2 malam lagi. Kenapa saya harus ketemu Mang Toeng tadi ya? Kalau kagak ketemu Mang Toeng mah kagak bakalan begini nih keadaannya. Ya Tuhan, hilangkanlah Mang Toeng dari hidup saya ya Tuhan.